Nakadongan sapor seaon di bagasan guari tuata Yesus Kristus, turpuk jamita dihita di minggon, imana nenet sian suratnya apostol Yohanes bindu sada, Yohanes sada ayat tulu, bindu tulu ayat 10 sia 1:24. Sada Yohanes tulu ayat 10 sia 1 ayat 24. Songonon hatana disi. Disi ma botoot ta pabuah sian hasitongan hita jala tapapos rohata di jolona. Molo di solo-soli rohata hita umbal gado de batasian rohata jala di boto saluhutna. Hamu aka haolongan moloso di solo-soli rohata hita marhirasni rohado hita marado pun debata. Jadi manang AHP tapangido jalo otta sian ibana. Jala tarado ti patikna jadi taula lomoni rohana. Ondo patikna naeng porsia hita diguarni anakna Yesus Kristus. Uhut masih holongan songon naung tinonahonnai tu hita. Sirado ti patikna ido namian di bagasan ibana. Jala ibana di bagasa, jala debata di bagasan ibana. Jala sianondot taboto naung mian ibana di bagasan hita. Sian tondi nani lehonai tu hita ima sahatna. Nakadongan sapor seaon di bagasan guar tuat Yesus Kristus. Adong sahalak namandok songonon. Anda dapat membodohi semua orang pada suatu waktu dan beberapa orang sepanjang waktu. Tetapi Anda tidak bisa membodohi semua orang sepanjang waktu. Jahasalinai. Anda dapat membodohi semua orang pada satu waktu dan beberapa orang sepanjang waktu. Tetapi Anda tidak dapat membodohi semua orang sepanjang waktu. Hatani Abraham Lincoln di Presiden Amerika di Tikina Salpu. Di bagasan nguluta si gano paro menakadongan sapor seaon. Takas do na didok si Abraham Lincoln ni. Buido halak mangototoi hita saliling nguluta. Alai sahalak dang bui mangototoi saluhut jolma saliling-lilingna. Tino masa di pargaulan seganu pari dohot do masai di bagasan gereja, di bagasan ni huria. Adong do jolma nama ngototoi. Wingoto diki hoba si huria di huta moloroi ba manopot bagas ni sahalak ruas san luar sahitang san durun di bagasing andorak so masuk andorak so tuktuhi pintu ki lagui ima lagu biasanya diputar di kaseti si takon na libegu nina kan nasongon ima udutna aleholan tuk-tuk ditikir otik pitor jojo au dituhani endei. Asing di hadapan di pandita, asing di bagasan ngulu si ganupari. Hombar tu pengalaman songon pandita, mulu di jolun niba si pata jolma songon na burju makatai sopan. Ala itu ya natana dohoti anakonna ujubila makasarni. Bahkan lalu tangan. Tedo, bui oto-otoan ibana pandita. Tedo, dalam waktu tertentu. Bahkan mungkin sepanjang waktu. Alai mau lucudi jolma dang bui. Ondo nagabe nani idani apostel Yohanes di huria hasasahat ni surat ni.
adong di tonga-tonga ni huriai na seolah-olah saya hira halak Kristen, aleida Kristen. Seolah-olah orang Kristen murni, asli. HP si paula-ula do. Masa do noengon, mungkin di tengah-tengah tapi masai. Dedo. Di huria hasasat ni surat ni Apostel Yohanes on. Ima dong jol mana mandok Kristen. Namar di baur mah porsiaun di kaha Kristenon dohot porsiaun di halak Junani di tiki mana guarna gnostik. Nah, idolana melo taparohaon turpukta ayat 10 sia dibuka songonon. Disima boto otta babua sian hasitongan hita. Molo bahasa Indonesia di dok. Demikianlah kita ketahui bahwa kita berasal dari kebenaran. Dungi ditutup muse songoni. Dedo, jala sianondo taboto naung mian ibana di bagasan hita. Jadi pohado hita mamboto halak Kristen do hita na tikos Napolin yang betul manang si paula-ula. Jadi dak pola tu halak jo parjolo tu dirita peta paresuanon. Udah kadongan sapor siaon molo di jaha musada Johannes. Eotik do pasal nih. Dedo. Dak pola gajangi. Jadi jahamu banyak nangit-nangit di jabu. Di pabua Apostel Yohanes do ciri-ciri nih, tanda-tanda nih halak na porsia. Marang pigai mulutaida. Na parjolo. Halak Kristen na pulin na murni masih haolongan do. Na padua honala Kristen yang sejati. Porsia di Yesus Kristus anak ni debata. Saya rana orang mungkin halak Kristen mandok dang anak ni debata Yesus Kristus ale adong do na mandok songoni. Halak Kristen na sejati na pulin na murni mardalan di bagasan hati uron. Halak Kristen na sejati mengakui pardosa do ibana. Halak Kristen na sejati porsia do Yesus Kristus ima kurban ni korban pilihan ni hasesani dosata. Halak Kristen na sejati imana mangaradoti patik ni Kristus. Halak Kristen na sejati ima dako oto bahasa Batak na ali bahasa Indonesianya bertumbuh. Tidak ada orang Kristen yang stagnan. Molo sarupa do PH porsian muna tiki sekolah minggu bahkan lebih jago sekolah minggu, sian hamu tiki sekolah minggu ngasih kita. Berarti kita bukan orang Kristen yang sejati. Orang Kristen yang sejati tidak mencintai dunia. Orang Kristen yang sejati percaya bahwa Yesus Kristus datang di dalam daging. Hira-hirai ma mulu dijahamu di sada Yohanes. Natur pukta adong opat tanda-tanda halak Kristen, halak na porseha. Ahama tanda-tanda ini arong opat. Molo hombar tutur pukta. Nat parjulu di ayat 21 122 di dok songonon. Hamu akaholongan molo so di sol-soli rohata hita, marhiras ni roha do hita marado pun di debata. Jadi manang ahape tapangido jalota dosian ibana. Jala taradoti patikna jadi taula lomoni rohana. Tanda ni halak Kristen na parjulu. Yakin di bagasan tangyang. Positutu di bagasan tangyang.
Molo bahasa Batak na idokon marhiras ni roha. Bahasa Indonesia berani untuk percaya. Molo di bahasa Inggrisnya confidence. Bahasa aslinya itu menunjukkan di jolo ni Tuhani bui hita makatai tanpa ragu-ragu. Itu na parjulu. Tanpa dipoles-poles, tanpa takut-takut, segala sesuatu yang dalam hatina di bagasan rohata di jolo ni Tuhani dibuka. Bahkan sampai keraguan diri kita akan Tuhan juga dibuka songon si Job. Kadang-kadang kita mertangi yang secara pribadi, talapik tutang yakta, dot rumusan-rumusan, nah kadang-kadang untuk menutupi, nah di bagasan rohatta. Nah kadang sapor siaun, heado di bagi hamu, manang ahama namasa andorak sopor sia hita tu Yesus Kristus. Ali sayang hita ala nasian tubuh du hita gabe porseha. Nanget-nanget deh no. Ali mulo ditiki di hasasat ni suraton halak Kristena hasasat ni suraton dang sian tubuh porsia. Jadi adong nama gudang porsia, dung bapak-bapak, dung ina-ina, dedo adong doli-doli porsia. Saya ando raksui dak kabe halak Kristen iban. Duk porsia jolmai, kalau bahasa Indonesianya dia menjadi bergegas mandapoton Tuhani. Hati ronaninya menghukum dia, dipakai Tuhan hati nurani itu untuk menghukum kita. Ia hitahun pardosa do. Tido, idom ben naganduk minggu tabege patik na sapului. Sasitong na ikon na sapului do tabegi-begi segaduk minggu. Dak sada-sada dang ayat-ayat ikon na sapului. Buasa asa marhitei gabe mangulaton di porbadia di bagasan rohata, di bagasan hati nurani kita, maka dia akan menghukum kita. Pardosa ho, aui pardosa, na suadong harapan sedikit pun, dungi didesaklah, didoronglah kita, diojar kita asal mandapoton Tuhani. Dungi taru lima hita diasani dosa. Nah di jolo ni Tuhani, adong pos ni roha, hiras ni roha. Molo di jahamu salina isada Johannes, dipakai Johannes doon terus 3 hari. Isarana di ayat 20 walu di dokot songonon. Nuaik PAK anaha mian mahamu di bagasan di bana asa marhiras ni roha. Ada berani untuk percaya. Di ayat 4 ayat 10 itu dokon son. Di sima gabeti pakolong ni rohai di bagasan hita. Pola marhiras ni roha. Di 5 ayat 14 di dokon ondo hiras ni rohatta. Itu dipakai Yohanes. Hiras ni roha, confidence, yakin, percaya diri di hadapan Tuhan. Di bagasan hata Junanina, di dokot songon par haesia. Artinya itu kita berani berbicara terbuka di depan Tuhan, mengungkapkan semua keinginan, mengungkapkan semua kelemahan kita, tidak ada yang ditutup-tutupi. Berani kita. Ala pos rohata di jolon di Tuhani. Ada keyakinan di bagasan rohata, di bagasan tangyakta. Keyakinan di hadapan Tuhan itu. Harina yang menakadungan sapursian. Orang Kristen yang sejati yakin akan doanya. Itu tanda yang pertama. Di bagasan ngulutas si gadu pari gudang do filter kita. Makatai hamu dot au pasti dibain filter nih mengadopi pandita songon dia makatai adong filter na. Mangidom bener si patai hamu asap tabi jona mang pandita nih na. Kenapa bersap tabi roa? Ala dong filter tu pandita on mak baik. Ale itu dongan satorbang asing se filter na. Si pata makatai dot lomo-lomo na do.
Songon hami pandita pe adong filter nama kata itu hamu. Eu ingot iki praktek dongan niba di tanah Jawa. Au sian siruar Porsea. Jadi udah poton dongan ni. Pas turun sian bus di Joloni gereja mana? Ai di bus di tanah Jawa. Undul di luar sih. Ala sau pakai filteri, gabe hudokon batu mana? Ai jang giring niku san dulu san luar. Ale biasa di asrama songoni. HP di Joloni adong parari Kamis, hari Kamis. Gabe dokon pandita yang dong aku, ai nabohado hopang. Aka inaon mau di BG inaon maile hitani. Kita memakai filter-filter dalam hidup kita ini dalam berbicara. Jangan sakit hatinya. Maka kita filter. Apalagi alak Batak nih jagoan. Dedo, si Pangkaron do alak Batak. Nah Porseamu, mau lomar lelang. Parbia cukayon mak. Molo amangon, molo suadong amangon. Bangan, panggar. Keluar makantong na sude. Maradu marhutang. Dedo. Kita coba pakai filter-filter tertentu. Tetapi orang yang percaya tanpa filter di hadapan Tuhan. Filter dah dong filter. Idom ben mau diberi kamu film-film ni halak barat. Mau martangi yang sipata dak songon hitahun songon. Sipata jongjong makatai sot dongan. Ini na ni mana? Itu menggambarkan pergumulan yang tanpa batas di hadapan Tuhan. Berani kita mengungkapkan sudina adong di bagasan rohata. Itu cara orang-orang yang pertama. Atau tanda halak na Porsea di Yesus Kristus caranya. Yakin dengan doanya. Apapun yang dia ungkapkan, dia tidak pasang-pasang filter. Napa dua namun nakadongan sa Porseaon. Tanda yang kedua adalah taat pada perintah Tuhan Yesus Kristus. Salinai di 10 sia di kondisi mabotot tapabuas yang hasitongan hita. Dia itu perlu didokon ala taraduti patik jalata ula lomoni rohana. Ketaatan haunduhon dihatani Tuhani ido bukti halak naung diubah Yesus Kristus. Halak Kristen Napolin sejati murni. Dia ingin untuk melakukan perkataan Tuhan. Koreksilah diri kita masing-masing. Ayau memang koreksi diri sendiri itu. Atik pe pandita yang pensiun tong koreksi ondo. Orang Kristen yang sejati seperti yang dikatakan Yesus. Molo naholong rohamuna diau, radotan mudo aka patiku. Jangan 14-15. Haporseaon marpardumon tu mangulahon patik. Alani ketaatan haunduhon macai rikot do di hak Kristenon. Dang namar lapatan melotat unduk kita asa dapot kita haluaun daun. Naung tajalo do haluaun di bagasan Yesus Kristus alawa porseota marhitete a porseota. Alai tanda nihitana Porsea di Yesus Kristus. Songoni dok ni Yesus Kristus moloholong rohata tu ibana. Rado tado patik nih. Idom bena di dokon si Paulus songonon. Ot pe mangan manang minum hamu, manang di dia pe hamu, diulah hamu, bain hamu ma salut nai pasangapon depata ni nai. Jadi semua pekerjaan kita. Alana ngadong pulik-pulik di hita. Kadang-kadang memang kita tabagi dua bagian. Dedo molo partondion di gereja ma. Dedo molo par dagingon. Ima di pasar Kosambi mai. Si pata manipu dang mahua di si. Molo par dagingon ima di kantor. Di kantor mai
manaka otik-otik dang mahuai. Molo pardagingon, iman tikibol pangajar di sekolah mai. Molo menarik iurat siya kaasian murid-murid ini main asaro badang mahuai. Kekristenan tidak memisahkan ini. Tedo, sadari. Sude ulauta bahkan sampai makan pun harus napasangapon debata. Mangan. Adong lu mangan na sepangas kum debata, adong. Molo marsak kamu mangan. Molo di bolokon hamu si panganano. Alak Batak belum pesta lu beri kamu jo. Dibuat ma saun. Dedo, ma biar. Bahkan jagal diturunin indahan nih. Bain muse diginjang na muse. Bain muse ikan mas, bain muse apalagi mulu di Bandungon, adong sude kasih ada adong macam-macam di sawah, di gaor masude, masakan Batak di urusan Jawa, tonggi dot segala gaor masude, ma biar dang dapotan. Yang terjadi dialang dak tolak pe bolong. Mulu di huta tabu pe tupinahan. Mulu di son bolong. Itu dak pasangapon debat tadi. Ambil secukupnya, jika kurang tambah. Ido. Ada kolan hamu, hami pesongoni ido. Satria baju hitamon. Ido. Huingot tutiki merapot-rapot di Lembangan, di Panorama na juluh ya. Kami masih di Jakarta. Kan adong panganan di sini, bubur ayam pagi-pagi, nasi goreng, roti Prancis ida di lotakon hacit. Dedo, badi gaur sudi. Adong bubur ayam, adong nasi goreng, adong di gaur mas sudi. Di Subeanon. Ma biar rang dapotan, ujungna alamatna WC mah terus. Dedo. Itu dak pasangapun Tuhani. Halakna Porsea sekali lagi dia akan taat kepada perintah Tuhan. Nana yang sasitong nana yang diserang si Johannes do akahalak genostikon. Di dokon par genostikon. Yang penting adalah pengetahuan yang tersembunyi. Warna pertanggungan sembunyi saya pakaian raja ni hari mau cerita anak-anak ini pakaian yang indah Pak Wiso dong. Yang penting pengetahuan tersembunyi. Tidak ada hubungan dengan kelakuan, tindakan, perilaku, perangai sehari-hari. Dan adong parulaun segala pari. Maka didokon si Johannes. Dak halak Kristen ni. Halak Kristen ikon Porsea di Tuhani. Alai gabe mangihuton hatani Tuhani. Lomoni rohana ima mangihuton hatani Tuhani. Nakadungan sa Porseaon di bagasan gua itu ata Yesus Kristus. Napatuluhon ciri-cirinya. Orang Kristen yang sejati adalah orang Kristen yang percaya kepada Yesus Kristus. Di dok rohamu nadak Porsea, bahasa kondohono nih. Kondohono tong. Adong guria noaeng namar jamita dolan gabe di bagasan jamita nih, dangan taringoti Tuhan Yesus be. Itaringoti aha ima motivasi. Taringoti aha ima pok mana harus berpikiran positif, harus ngonon. Ada Yesus lak tarida be. Ada juga yang begitu gereja, ada. Ditiki nih si Johannes adong. Ala ditiki si Johannes adong do jolma na so Porsea di Yesus Kristus alimandok Kristen. Bahasa so Porsea na sonon. Salah satu cabang dari Gnostik itu namanya Doketisme. Doke itu bahasa Yunani seolah-olah. Tidak. Kalau Gnostisme itu, kalau di Yunani ke itu Yunani Gnostisme antara tondi dot daging mararsi indang bui mardumui. Jadi keselamatan itu adalah membebaskan tondi ini, roh ini dari daging ini yang fana ini. Gitu. Nah, mulusong ini buhado Tuhan Yesus sih. Debatado
manang julma do. Ujungnya dokon di mana mak? Seolah-olah julma do Yesus. Maka dia bilang tidak bisa. Mereka yang jadi orang Kristen adalah orang Kristen yang percaya bahwa Yesus itu anak Allah, Allah di dalam daging. Itu napa tuluhon. Napa opato namun nakadongan sapor seena namang ingut. Adang pertemuan nanina antara percaya dan melakukan saling mengasihi. Nah itu, lihatlah ayat 27. Ondo patikna. Nah yang percaya kita diguarni anakna Yesus Kristus. Huhut masih haulongan. Apakah ada hubungan iman kita kepada Yesus Kristus dengan mengasihi? Kalau dari teks kita jelas ada. Alaya muna kadongan sa porsyaon, ay pagudak kudo hita mamakai kata maka holongi, holong. Bahkan di endeni Batak ke bemar 2 holong musi ada holong musi bayak kunamu maju. Di endehon musi itu dihuriai mar 2 holong mar sahit behuriai. Molo mar pesta. Seolah-olah kasih itu holongi gabidang marlapatan PHP holong sasitong na dipatuduhun Yesus Kristus menuntut pengorbanan sampai mati. Itu ay songonon do holong ni rohani di tadi portibion pola do anak na sasada di lehon asa na porse di mana itu dot astu siani man botota sebetulnya mengasihi itu bukan hal yang mudah. Kenapa? Karena dia menuntut pengorbanan dari kita. Idolana melo di ayat 10 pitu 1:10 walu andorang suturpuk tahun di dokot songonon. Molo adong paradongan di tanoon. Ia diida haurangan donganna. Gabe dihicu ate-atena. Maradopon halaki. Tungsongon dia ma mian holong ni rohani debata di bagasan. Ibana. Hamu akanaha unang ma hatata dohot dilata maka holongi. Naing mamar hite-hite pambahenan dohot hasitongan. Jadi orang yang percaya, orang yang mengasihi dan pekasihnya ini adalah nyata dalam tindakan sehari-hari. Ya, di bagi hamu si Charles Sutagalung na julu na hinan, semua bisa bilang sayang. Itu aka naposono yang nang dibagi beri mulahami na jadulon na julu hebat di. Ada apa gunanya bilang sayang nina tanpa perbuatan. Doalana di Jakobus di dokon di mana? Dedo mulu di ganu atas si ganupari. Unak saya dokon hamu holong rohamu na ale disuruh dengan muna lau tusan di bagasan cuaca yang dingin dibiarkan begitu saja. Dedo. Holong itu harus nampak dari perbuatan. Holong irohati. Dakolan hata, dakolan di bibir belaka. Alai pangulaun do holong iroha. Salinai, tanda orang yang percaya yang ketiga adalah orang yang percaya kepada Yesus Kristus dan yang melakukan masih haulungan. Itu unang holan slogat tanamandok reformanda masih haulungan. Malu kita kalau cuma slogan saja. Tapi harus dinyatakan dalam tindakan sehari-hari, tindakan yang nyata dalam kehidupan kita. Nah, apa to namun nakalungan sa porsel. Tanda ni halak na porsel na paupato ni ma kehadiran Roh Kudus. Dua tu belopat di dokot songonon. Sirado ti patik na ido namian di bagasan di bana jala ibadah bata di bagasan di bana. Jala sian ondo tok boto
Ondo taboto naumian ibana di bagasan hita sian tondii nani lehonina na itu hita. Jadi tanda nai. Sian dia botota mian de patadi bagasan rohat di hita sian tondii. Di dahamu do mian tondini berbata di bagasan roh muna tondini roh kudus itu tinggal dalam hati kita. Sayangnya belakangan ini Roh Kudus itu ternyata dianggap sebagai roh yang tinggal dalam kita, kemudian kita berbicara dengan bahasa roh, bla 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 desonguni. Dedo, nanusian ini soneatusan, oh ngadeng masuk ton di perbadia. Apa namun kandungan saporsian ton di perbadia itu roh Tuhan, Roh Kudus, Roh Allah yang mengakibatkan kita percaya kepada Yesus Kristus. Jadi mau lo porsiamu yang di Yesus Kristus, itu bukan pekerjaanmu, itu bukan karyamu. Alai pambahenan Tuhani di bagasan Yesus, di bagasan Tondi Purbadia, nama make alatna, ula-ulana hatani Tuhani. Jadi orang yang percaya adalah orang yang roh itu tinggal dalam dirinya. Maka roh tinggal di dalamnya mulu di hombar tu katekismus Martin Luther, dua da ulauna menimbulkan iman, memelihara iman dan menguduskan kita dan memelihara iman. Roh Kudus itu. Kalau dia bukamu katekismus pasal ketiga tentang Roh Kudus, dia do lapatane ondo, salah satunya itu Roh Kudus yang mengakibatkan iman dan yang memelihara iman kita, menguduskan kita. Halak naporsea, halak Kristen yang sejati adalah orang Kristen yang dipenuhi dengan Roh Kudus dalam pekerjaan sehari-hari, dalam pelayanannya, dalam kehidupannya sehari-hari. Roh Tuhan menyertai kita. Hal ini ingot hamun nakadungan saporseaun di bagas tapi didongani tondi di Tuhan itu. Ingot hamu ya. Molo diingot hamu saluhut nyon, maka kita akan terhindar melakukan hal-hal yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Alinai, opat tandai. Sinak ini. 4 tanda kita bisa membodohi semua orang pada suatu waktu. Kita bisa membodohi sebagian orang dalam waktu yang panjang, tetapi tidak semua orang dalam waktu yang panjang selamanya. Kita bisa membodohi orang bahwa kita ini orang Kristen. Tetapi sekali lagi tanda-tanda, nah di bawah ini kita harus yakin di dalam doa, percaya diri dalam doa, taat pada perintah Tuhan, percaya kepada Yesus Kristus dan saling mengasihi, serta Roh Tuhan tinggal dalam diri kita. Tuhan memberkati, menguatkan kita. Amin. Ali Tuhan moliate diingot hodo hami maritete hatam. Songon halak na porsia hami ikon mangulahon hatam. Ikon pos roha situtu roha nami di tangiang di adopanmu Tuhan. Ikon porsia hami di anakmu Yesus Kristus jalan mangulahon akau holong ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami Tuhan. Suak songoni asa toktong uingot hami mian do tondim di bagasa roh nami. Idom baina porsia hami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala ido nambain bui hami margugo lau mangulahon aka ulau nami dohot pakubasi ho di bagasang ulu nami Tuhan. Moliate Tuhan di hatam pergugui hami lau patu pahoni di bagasang ulu nami. Mari Yesus Kristus tangin matang yang namion. Amin.